Today Sunday don turn to nightmare for many family. Time don reach wey Buhari go ask all these unknown gunmen wetin dem really want from us. Policemen wey dey guide Ifeanyi, Senator Ifeanyi Ubah, ew! Dem slaughter different policemen today and their wife don turn to widow. Their children don turn to fatherless. Whereas this senator wey make these policemen lose their life, their children dey abroad. Their children dey live good life. Policemen, I always dey give una advice. When this kind of strike go come, if na to do juju disappear, do am disappear. No go because of 100,000 or 150,000 naira wey dem dey give you, put your life for front. God give every man life. If you use your life take catch cruise, dem go take am from you. Unknown gunmen don turn theirself now to antichrist of this generation. They take life the way they like. They attack this man convoy. Now this man escape with bulletproof car. And even the policeman wey dey guide this senator no even get bulletproof jacket. Oh, wetin life do us for this country. Our father's land is now a cemetery where any man wey go out fit no come back alive. Oh God, Buhari, time don reach wey you go ask these unknown gunmen and Fulani herdsmen the reason why dem dey take our life. Inside one country, dem go celebrate bandits. Inside one country, dem go celebrate Fulani herdsmen. Inside one country, dem go celebrate different bad news every blessed day. How this policemen wife dey feel now? How their children dey feel? Today na black Sunday for them, but the senator wey dem dey guide dey alive. The man escape with the, let's say, with the bulletproof car. Of that senator, you get bulletproof car, but this policeman wey dey guide you no even get juju for body. Unknown gunmen, why una take the life of the poor masses? No policemen are poor masses. Any policeman wey dey guide these big big men, dem be poor man. I wish say money dey. Dem say dem forget their own bodyguard. Abeg, I go beg all these big big men today. No be to buy bulletproof car dey waka o, wetin worth millions of naira. Make una gang up together, solve this problem. Ask unknown gunmen the reason why dem dey find una. Una no fit commit crime finish, una come dey use our policeman, our policemen wey be say yes, we dey run things together every time if we meet for road. If we dey drive, we no get driving license, we no get license. Dem tell we go still give dem small thing, we go laugh together normally. No una leave dem for us like that. No be to dey guide una. After dem guide una finish, una commit crime, come, that is, dem come slaughter dem put. I use God beg all those policemen. No matter say dem say una dey harass us for road, we like una like that. Secure una life. Abeg, una get family, una get wife. God give every man life. Who buy bulletproof car, let that person also buy him own policemen on him own. Abeg, we like una like that. No put your life for front. This country no safe again. Every blessed day na bad news. If we talk, dem say we don talk. You dey see am so? You don talk to, let's say today wey be say people go serve God. Policeman no know say he go lose him life today. What a wicked country. No dey watch now. Dem fit never show am for TV news. Na people wey dey there wey video am, na let us know now. Dem fit no show am for television. Dem go dey show am. Oh, senator. Senator na title. But at least, oga, we no know the reason why this unknown gunmen dey find you, because unknown gunmen hardly find poor masses. Na when dem come find una come, dem come begin dey take the life of the poor masses. Anyway, tomorrow, I go treat this issue well. I go pass this message direct to Buhari. All my fans, share this video, it's your boy, the Oracle himself. God bless you guys and God bless Nigeria.